Қазақстанда. Тұсаукесер. Әйелім тәрбиелеген дұрыс, бірақ неге сол жоқ тастадың оны? Ой, бір-екі рет ұрғам жай. Сол шайырғаннан ауруханадан бірақ шықты ма? Өтірік істеп жүр. Өзара келіспеушілік. Істеп жатсыз! Тиіспеңіз балаға! Саған не жоқ, шешең аздай. Отбасының әр мүшесіне әсер етіп. Екеуің не істесеңдер де өздерің білдер. Бірақ балаларды неге ренжітесіңдер? Кешіре алмайтын жағдайға жеткізеді. Оның бойында менің қаным жоқ. Міне, сондықтан да оны мен сыйламайды. Бөтен біреудің қызын асырап отырмын. Айтқан рахметі осы ма? 4-ші қыркүйектен бастап. Бақыттың кілті 2.